Kardom kadokave aphan same, puthot chetong thulong apot ning arong parpiklo. Ilitum motivation chepisi nang bangso video pen. Thalapathy Vijay aphan ke komatsi kachinine abang dolo. Athe alangli ke inut actor. Lapen ke famous pik actor. Actor pen non kachemanthu abang ke Chief Minister, Tamil Nadu along Chief Minister alangli cheman-etlo. Ilitum a-success abang thekponlonglo. Sitame alangli ko-ansi struggle lo, alangli ko-ansi chepaduklo, alangli Chief Minister non anke chemandet. Alangliphan same bihek angko ke, mate kecheng alom ke actor kacheman chengcheng alom ke kangnek choi kiputot kipusit abang same dolo. Sitame alangli thangnat akehingno pen same lamvoi pipe. Alangli charjulun. Charjulunsi alangli methang aphan chepa-improve-ji aphan, la-an sose chepathekji aphan, alangli sitame prekjam prekjam skill charlilo, acting skill, dancing skill, lapen ke konane martial arts skill. Alangli methang aphan self improvement aphan alangli mathasi chepaduksi klemlo. Lapen ke non ale chetheklonglo, monit atum mate rat atum ke support pen alangli CM mate Chief Minister abang chemanlo. Lasi bangso video along ilitum chethan nang, bihek angko alangliphan koson kosonsi monit atum kematha ma, kosonsi actor kecheman longpo ma, lapen ke kosonsi Chief Minister an non kacheman longpo ma, hala same ilitum chethan nang. Dak pen mate alangli kai alamo pen same ilitum asap bo bak ke motivation long tahaiji. Alangli men ke C Joseph Vijay pusi pupu, ilitum kachinidam abang ke lake Thalapathy Vijay pu henlo. Vijay abang amahang kethek lake June 22, 1974 aningkan Chennai along Tamil Nadu alonglo. Alangli po lake S A Chandrasekhar. Alangli same inut film director. Lapen ke apei Shobha Chandrasekhar. Alangli same inut singer lapen ke producer. Lasi penang atum abang mathalo, apo same inut a-director, apei same inut a-singer, lapen ke inut a-producer. Laso apotsi Vijay abang ke joike pensi actor chemanlo pu. Sitame ahokpet alam abang ke lason kali. Athe alangli abang handsome pik lapu sitame kali pulo, kecheng angko ke arje sitame me-o-e. Lapen ke alangli therakju, lapen ke alangli stylish pik pu abang sitame kali. Kelang pen sitame actor chingli damde pin. Laso amonit ke actor lok ke cheman thekthe, acting ni ke thekthe, a-figure ta ave, arje ta kelangno, lasonsi kipulo rat atum abang ke. Alangli isi arta jumhek alomlo, alangli isi a-film Nalaya Thirpu pu alangli cheparjan unlo. Hadak kecheparjan pen monit atum alangliphan kachingnek choi abang ke lakha un-edetlo. Acting thekthe, ase kijuno, kelangno, expression ta thekthe to, prekjam prekjam alangliphan same pudun totlo. Lasi nangtum matha tha, inut arta kave apinso aphan punon, arloso aphan punon, ke-acting dun cheng pen jongsi lason pulo pulo tangte komane komane abang ke aning bipo akelo damrongpo. Mate actor lok ke neli ke cheman un-elo pusi alangli abang ke acting dundedetpo. Sitame la Vijay abang alangli bang o-e. Bang ko-an kangnek choi kipu choilo. Magazine along sitame alangliphan abang ke kangnek ichoi lason alam sitame paklangponlo. Sitame alangli bang o-e. Alangli ke hero mate alangli ke actor lok ke cheman un-e pusi magazine along sitame direct direct paklangdak a-magazine sitame dolo. Sitame non itum langlo pulotangte alangliphan ke kachoro saide, kero saide, neli mat sitame kerodun. Kopi pulo pulotangte alangli give up e. Alangli akemang asai abang ingtonponpe. Alangli kangtonji abang ke kali. Alangli ingtontesi alangli methang abang kosonsi kechepamesenji ma, kosonsi chepa-improve-ji ma pu aphansi kematha. Komane komane abang ke itum aphan jongsi komane akhingno nangpulo pulotangte itum abang ke lamvoi pidun rong, chebohongdun rong, chipudun tot rong. Lason klemdet tahaiji mene. Sitame alangli abang ke kadokave alangliphan kipu tap, kipu sit ason an sitame charjulunsi alangli methang aphansi chepa-improve lo. Lapen ke aphi alom sitame alangli puthot film along, lam arjan along cheparjan dunthulo. Aphi alom ke hit detlo, famous detlo. Alangli Puvi Unakaga pu film sitame alangli cheparjan dunlo, hadak sitame Ghilli, Pokiri, Thupakki, Marcel, Master, Leo, Kadhalikku Mariyadhai. Lahai a-film along sitame alangli cheparjan dunlo lapen ke lahai film abangke hit piklo aphi abangke. Alangli film aning kedok nei abangke la middle class atum, middle class pulotangte plangpikpik atum abang ta kali, isi medium de plang-o-e duk-o-e atum abangke alangli film abangke aning dokpik lapen ke youths atum ove kimi atum abang aning dokpik pusi pulo. Lapen ove kimi atum along jakong do binong, dak pen sitame ilitum chinilo ove kimi atum along jakong do binong. Ove kimi atum si alangliphan sitame pahailo. Lasi ove kimi youths atum sitame aning dokpikpik lapen ke rong arat, hala keplang nene pu atum kali, hala rong arat, rong aso, alanglitum sitame support pik, aning sampik bangso actor aphan. Kopi pulo? Penang actor atum abangke famous piklo. Lason thakthak si alangli sitame famous lo. Kadokave actor famous asonsi alangli sitame famous lo. Sitame alang abangke asap o chepaprek chet kadokave a-actor pen. Alangli hala kecheparjan a-film along a-character ke-en abangke alangli mepikpik. Hadak ke komane keduk kelak atum aphan kerap lasonsi alangli abangke cheparjanji. Konane corruption aputhak ni, corruption aputhak alangli abangke kachesong lasonsi alangli film along sitame chepaklangji. Lapen ke konane konane a-film along abangke alangli abangke inut mesen abangphu asonsi cheparjanji. Osomar lapen ke so-arlo atum aphan kacheraikom, lason a-character sitame film along chepaklangji. Lapen ke komane abangphu abangphi justice longledetlo, alanglitum aphan justice kipi, lason sitame alangli film along cheparjanji. Lasi alangli ajat a-film along sitame acting sitame alangli abangke inut mesen abangphu, mesen a-leader asonsi cheparjanjanlo. Amatsi rat atum abangke alangliphan ke inut actor chot lasonsi ketheklong kali. Alangliphan ketheklong kachechardam ke lake inut mesen a-leader pusi alangliphan abangke mathadamlo. Alangli politics along alangli sunselang, alangli film acting bom ahut sitame alangliphan abangke inut mesen a-leader pusi thekdam longlo. Most important, alangli koson pensi kehaidetlo, koson a-support penlo, alangli a-fan abangke dopiklo, madu actor actress atum sitame a-fan dopiklo. Sitame alangli fan abangke klempon abangke mepikpik, lata isi a-reason lo, athelo alangli kehai, bangso election along kehaidet abangke. Athe penang atum abangke alangli fans atum abangke prekjam prekjam mesen mesen asai dengponlo. Konane keduk kesung atum aphan rapdamlo, blood donation, alanglitum blood sitame donate lo. Konane keduk kelak atum aphan kecho kejunji ason sitame pilo lapen konane lang kethe kanglum inglumchok pulotangte hadak akeduk kelak arat atum aphan kesung kepho atum aphan sitame kerapdun, lason sitame klemlo alangli fan club atum abangke. Lapen ke dukpik dukpik students atum do, lo kacharli osomar atum do, alanglitum aphan sitame la Vijay a-fans atum abangke raplo. Lasi alangli politics along sunse aphrang sitame alangli fans atum abangke mesen mesen asai already klem-etlo alangli men pen. Lasi alangli politics along kesun pen abangke alangli followers ke dophitlo. Athe kecheng angko pen sitame alangli film acting bom ahut sitame alangli fans ke kedotang. Lasi politics along kesun pen abangke alangli along keklem atum mesen mesen abangphu abangphi dokoklo. Lasi penang atum abangke actor actress atum abangke a-fans ke dopikji. Sitame alangli abangke fans dochot kali, alangli abangke bangso politics keklemji aphan sitame a-network sitame dokoklo. Lasi alangli kecheparjan a-film along sitame mesen mesen a-dialogue alangli ningjepo. Lapen ke alangli kaningje a-dialogue pen hala political party, prekjam prekjam political party a-leaders atum abangke kelang selet sitame dolo. Alangliphan criticize lo lapen ke laso a-scene ke bangso film pen ke remove non, ladak ke laso scene ke laso dialogue ke padori pu kipu atum sitame dolo. Lasi adhek atum ningjelo alangli ke politics along sunse aphrang aphrang film pensi alangli ke film acting bom ahutsi alangli ke politics pathuklo pulo. Lapen ke ahok ahak ta lasonlo. Alangli film acting bom ahutsi alangli mesen mesen a-message pilo lapensi rat atum sitame alangliphan abangke support lo. Alangli personal a-life aputhak jongsi ilitum chethanlo pulotangte alangli inut asar marlo, alangli achor amen lake Sangeetha Sornalingam pulo. 1999 aningkansi alangtum chepachorlo lapen ke osomar sitame banghini dolo, Jason Sanjay lapen ke Divya Sasha pu. Alangli mate la Sangeetha di Vijay apiso abangke la Vijay a-fan pusi pulo. Lapen ke alangli abangke UK si do, United Kingdom. Sitame alanglitum abang aphi chingki chethanlo, aning chechorlo, alanglitum abang sitame chepachorlo. Lapen ke kadokave a-fans atum an sitame alanglitum aphan abangke kemathadam ke isi happy family, ning arong klang a-family mate ahemtun pusi mathadamlo. Same social media along nanglitum thekponlongji, adhek atum abangke pine pina alam kabonda tap pen alanglitum aphan a-image aber kebiji aphansi bor-ilo. Sangeeta abang prekjam prekjam function along kedundedet mate la Vijay abang nurvet damjui. To pine pina ason alam di social media along pachethang taplo. Alanglitum ke nonke chekak-etlo pusi kepachethang atum sitame dolo. Labang Vijay abang komane komane pen sitame affairs do lason pachethang tap atum sitame dolo. Sitame Vijay abang thangta response ave. Alangli silence, mate alangli kedo joi ajoine si pen atum abangke alangliphan la-anso sisi suspect lo. Sitame Vijay abang alangli a-aim kopima hala si alangli mang pamesi alangli kekek kakang atovar abangke damde. Inut actress amen do Trisha Krishnan pu, alangli pen sitame di Vijay aphan prekjam prekjam alam social media along pangjarlo, chepangjarlo, a-fan atum abangke alanglitum aputhak sitame kachedan lason sitame dolo. Alangtum acting rapelo, film along sitame acting rapelo, labangso ajoine si suspect si adhek atum abangke rumors si kali kalang alam chepangjarlo. Sitame halaso ahut ta alangli abangke Vijay abangke thang a-reply sitame pipe. Alangli abangke silent. Isi alam sitame kachethang do lake alangli apo pen alam. Alangli po lake inut a-director lo lapenke alangli isi political party alangli senglo pulo. Alangli po amen lake SA Chandrasekhar pu henlo. Alangli abang isi a-political a-party senglo lake Vijay amen pen. Sitame aphi Vijay abang pulo, neliphan arjuje pinsi bangso a-political abangke, bangso a-political party abangke amahang patheklo pulo. Amatsi a-fan atum abang sitame menmen ke manghuhaklo, kosonlo. Vijay aphan arjuje pinsi apo abang alangli men pen sitame isi political party alangli abangke sengdetlo, kosonlo pu labangso question abang dokoklo. Lasi alangli methang Vijay abangsi chipulo, lake neliphan arjuje pin pen labangke neli chinine pin pensi bangso a-political party abangke sengdetlo pulo. Rat atum abang kosonsi alangliphan ning samretlo pulo tangte alanglitum rat atum amethang akai pen laso Vijay actor aphan jongsi langlo pulo tangte kachingbar dam dokok titi lasonlo. Kadokave a-life along kosonsi struggle ma, kosonsi keduk kesung kepho ma, lason kachingbar dam dopik pulo lasi alangliphan abangke ning aklong pensi kachingsamlo. Nanglitum sitame thekponlong thaipo. Vijay remdetji pu karjulong pen apot mane abangke chepathi hoi sitame dolo. La-an support lo alangliphan sitame. Nanglitum thekponlongji actor actress atum aphan nane reporter atum karjulo pulo tangte along pen along ke aning thiak lason sitame dodo. Sitame bangso character abangke alangli along ave. Labangke isi kacharli nangji kenangsot alangli opponents mate alangliphan kekroikre atum ke inut ma inut ke doveklo, kroilap lapu ke kali. Voiphit sitame alangli opponent aphan sitame, opposition party aphan sitame alangli akhengno ason kaningje abangke ave. Alangli kaningje pon do, neli ning dolang isi a-video along alangli kaningje pon thekdam longlo. Alangli ningje ponlo, neli hutur atum sitame kadokave ne monit saidelo, neli rat saidelo pulo. Labang kadokave aphan sitame alangli abangke kanghon abangke pachetang pameji pulo. 2024 aningkan penlo alangli isi political party amahang patheklo mate launch ponlo. Lake TVK pu. A-full form lake Tamilaga Vetri Kazhagam pu henlo. Kedamtang ko-an years, 60 years abang ne dolo. Tamil Nadu along hadak ke control a-political party ke lake DMK lapen ke AIADMK atum henlo. Amatsi prekjam prekjam alangliphan ning kangsamse atum abangke alangli ke inut actor chot. Kosonsi Chief Minister tho, kosonsi inut MLA tho, arleng kethe le leaders le kosonsi manthekpo pu kangnek choi atum sitame dolo. Sitame Vijay aning arlo abangke alangli chini pamelo. Monit atum a-support ko-an do ma alangli along. Lapen ke alangli ke sunsi aphrangsi already campaign laplo. Politics along lutle aphrangsi alangli ke campaign laplo. Alangli kopipi strategy pensi alangli chepahailo. Alangli mainly, alangli focus nai ke lake youth atum aphan. Youth atum aphan kopipi avarsai si kipijilo. Alangli ke focus pame, lapen ke dothulang. Alangli a-life along, aphrang pen sitame alangli abangke inut discipline pik amonit asonsi alangli abangke chipindenglo, lapen ke ahok ahak ta alangli discipline pik. La chot ta kalilang, alangli abangke corruption free. La sitame alangli abangke ke sitame ningje ponlo, corruption abangke ilitum a-state along abangke ilitum pavir nangji, lasonsi alangli abangke thanlo. Alangli abangke lam abangke ningje-o-e pulo, sitame kaningjelo pulo tangte monit atum along aning phalut chok titi. Lapen ke alangli kaningje alam abangke ardi thepik. Alangli jongsi speech kipilo pulotangte alangli parudamji ke nane corruption aputhak alangli ningje dampo, unemployment, voreng avarsai kave aputhak ningje dampo, konane drugs, di kosonsi drugs kepavirji ma halabangso aputhak seme than dampo lapen ke education. Kosonsi osomar atum lo kacharli atum kepaphrang dun thekji ma halaso aputhak seme alangli abangke ningjeje lapen ke Tamil along, Tamil amonit atum, Tamil Nadu along amonit atum kosonsi India along anong kejum mesenji ma halaso alamsi alangli abangke kaike seme ningje ponverpo. Tamil Nadu along 234 seats do, majority alangtum kedo nangji ke 118 a seats ke alangtum chepalong nangji, sitame 108 vetlo. Bangso 108 a seats chepalongdet pen alangtum abangke Congress atum pen seme alliance dolo, lapen ke kaprek kaprek party atum pen seme alliance dolo, amatsi alanglitum asorkar pinanglo non abangke. Ilitum thekponlonglo alangli film along kopi pisi acting abangke, alangli mesen mesen a character pensi acting ponlo, lasi lasonthot real life along alangli Tamil Nadu along mesen pen alangli chari pon thekji ma. Labangso alam abangke ilitum aphan aporsi nangthan ponpo. Lapen nanglitum comments piktha, alangli Chief Minister keman nanglitum seme ning samlo ma. Puthot chetong thunang kaprek video along. Dome thakme kardom.